Nyang geupeugah lé ulama-ulama nyang kasa-kasa, watée trok malaikat Mungkar Nangkir bak Saidina Umar geuteumanyong, "Man rabbuka?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Peue treuk tanyong?" "Man rabbuka?" Na muphom? Na ulang sigoe treuk. "Man rabbuka?" Buka bak ilée bak Saidina Umar. Droen soe? Nak tanyong-tanyong nyan bak lôn soe droeneuh. Nyoe ban trok keupiôh hék keu lôn, soe droeneuh. Hai lôn Mungkar Nangkir, mah nan turi lôn droeneuh. Hai kuturi, mampu hit mah. Nyang sampai dawa-dawa teuputra ya. Hai lôn tugaih kuat nyang man rabbuka bak gata. Na neuteupeue droeneuh barokon buet lôn, soe nyang hana tem meuucab kutak saboh-saboh na neuteupeue. Nyan uroe malam kuseutôt ureuëng kucang mandum putôh takue gara-gara hana ituri man rabbuka. Peue nak tanyong nyan bak lôn droeneuh, hana puléh. Ha, meuka meunan ka peugah jeuet sit, kuat woe. Itanyong kon Saidina Umar. Ha, kon lucu-lucu nyan. Tanyong kon Saidina Umar. Ramé keujadian para ulama-ulama nyang saleh-saleh, para wali-wali Allah, gobnyan aman daripada pertanyaan nyan. Na lom ureuëng nyang teumanyong, artinya na malaikat geutanyong geupeugah bak para aulia-aulia. Ureuëng-ureuëng nyang khawasul khawas, nyang ibadat gobnyan lillahi ta'ala, ureuëng nyang saleh-saleh. Tanyong, "Man rabbuka?" Geujak malaikat geutanyong ketika meuninggai nyan, "Man rabbuka?" Hai. Meunyoe nyan neutanyong bak lôn, ilôn idéh gampông jih donya idéh. 85 thon kutinggai donya, nyang keu nyan buet lôn, kupeurunoe-peurunoe man rabbuka keu ureuëng man, kian jeuet keu lôn. Nyan awak nyoe nyang ka ituri-turi nyang droen tanyong nyan ta lôn peurunoe. Maksud jih, nyan nyang jak-jak bunoe kon keunoe, nyan ureuëng kupeuturi man rabbuka ilôn, man ilôn droe keuneuk pike hana kuteupeu. Neutanyong peue-peue laén teuh. Ataupun ciak cok kitab neutanyong Arab siat. Man jeuet mayang-mayang ngon malaikat pakon jeuet. Rasulullah jameun kan geumayang-mayang keudroe ngon malaikat Jibrail. Peugah haba ngon Malik Maut, geupeugah haba ngon barangkasoe. Oh jih Nabi. Ureuëng nyang ikot jejak Nabi, ata nyan geubri lé Allah. Artinya aman, nyoe keu nyoe tanyoe peureulée tabeuet beubiet-biet. Kenallah Allah dengan Allah Taala. Bék taturi Allah Taala dengan peue laén. Tapi tanyoe teungoh tabeuet nyoe geupeuturi Allah Taala, geupeuturi na Tuhan bak geutanyoe dengan cara kita mencari sesuatu yang diciptakan oleh Allah. Han seb étnan. Pakon han seb étnan? Hai meunoe até tanyong lé ureuëng. Na Allah? Na. Teubukti na Allah? Hai na langét, na bumoe, na geutanyoe, na alam semesta. Mampu urusan na Allah Taala ngon na donya nyoe. Hai meunyoe teukeudi hana Allah Taala, soe peugét? Meunyoe teukeudi hana donya, hana jadeh na Allah Taala. Nyang peue tajaweueb. Tanyong lé ureuëng, teukeudi hana donya, hana geutanyoe, sapeue atan inoe? Na Allah Taala. Nah. Sapeue kah? Kiban ka jaweueb na? Ikah baroe lahé keuh. Teukeudi hana langét, hana bumoe, hana geutanyoe, hana malaikat, hana Nabi Adam, meusidroe ureuëng tan. Meusaboh makhluk pih hana lam donya nyoe. Meudonya nyoe tan. Geutanyoe pih tan. Nyang jeuet keu peutanyaan Allah Taala na keuh? Tahu kah? Tahu kah? Hah? Tahu kah na? Tahu kah? TM. Tahu TM ya? Mampai teupeue jih, sapeue kah jih na? Kiban cara ka neujak woe u gampông nyan, peurtanyaan cék BO hana tateungoh jaweueb. Teukeudi hana makhluk sapeue, hana sapeue na. Allah Taala tidak menciptakan sebagaimana yang telah kita lihat pada hari ini. Dan tiada pembuktian apa-apa. Artinya hana nyata ngon pandangan geutanyoe terhadap wujud Allah, na Allah. Na ureuëng teumanyong. Teukeudi tanyong lé ureuëng bak geutanyoe, teukeudi hana jadeh na sapeue na? Ék na Allah? Jawaban jih teutap na. Na Allah? Na. Soe peugah na? Droe Allah. Hai laén soe peugah sapeue tan. Soe peugah na, droe geuh Allah. Bak soe geupeugah, bak droe geuh. Soe deungoe, droe geuh. Ka kumah dika. Oh, kaki. Sabab geupeugah bak droe geuh. Ha. Kiban cara geupeugah lah. Bak soe geupeugah na Allah Taala, bak droe geuh Allah Taala geupeugah. Soe peugah, droe geuh, soe deungoe, droe geuh. Kiban cara geupeugah, lagèe cara droe geuh. Laén na peugah dia. Man ék nyoe lagèe nyoe, nyoe. Pakon nyoe? Uroe nyoe na, ha, dalam Al-Quran Allah Taala ka lheueh neupeugah. Nyang meunan hana trok tabeuet trok keunan lom jih woe-woe. Hana mupat-sapat lom, kiban cara tawét-wét lam donya nyoe, po donya hana teusoe deh. Allah Taala neupeugah, "Wa idza sa'alaka man khalaqas samawati wal ard, la yaqulanna Allah." Hai Muhammad, meunyoe itanyong bak gata lé awak nyoe kan, itanyong bak gata geupeugah lé Allah. Soe peugöt langét, soe peugöt bumoe, jaweueb Muhammad, "La yaqulanna Allah." Akulah yang menciptakan semua yang telah ada pada masa sekarang. Sebelumnya tiada, tiada apa-apa pada waktu itu. Yang ada hanya Daku, wahai Muhammad. Hana langét, hana bumoe, sapeue tan. Nang keujeuet meulimpah bangai ureuëng nyang ipeugah Allah Taala idéh nyang arah. Man sigohlom Allah Taala na arah keu pat geuduek? Ada kursi. Kursi pih tan. Nyan aneuk manyak han sép beulahé. Jadi han paneuk pikeran. Ureuëng nyang peugah Allah Taala i langét, ureuëng nyang peugah Allah Taala i arah, nyan aneuk miet teulat geukoh taloe pusat. Tinggai jaweueb meukarat-karat. Arah neucipta lé Allah, neukeubah ipat bak langét nyang keutujôh. Na malaikat nyang jaga aras, lapan boh tiang, na malaikat lapan droe, hamalatil arsy geukheun. Malaikat nyang menjaga aras. Andai kata nyoe lagée ureuëng peugah nyang ipeugah-peugah lé awak nyang peugah, lagée awak peugah lawét nyoe, soe nyang peugah, ka awak nyan ju. Bak soe deungoe? Lé keudroe-droe. Soe tukang, arwah ni. Untuk peubeutôi. Ék mungken malaikat ék geutapueng Allah Taala? Ék malaikat geumé Allah Taala? Malaikat soe beugöt? Yang ciptakan malaikat siapa? Allah. Teuma meunyoe teukeudi Allah Taala yang ciptakan malaikat, ék mungken malaikat gak tingku-tingku Allah Taala? Maka jeuet mumang awak peugah, ha? Malam Quran, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa," nyan kon keu ayat Allah Taala di arasy. Sama keunong aturan Allah, sama dalam pantuan Allah, sama dalam peunan penjagaan Allah, termasuk aras. Lagée neujaga donya nyoe lé Allah Taala, meunan keu neujaga aras. "Yudabbirul amra baina samawati wal ard." Hanya Allah lah yang mampu menjaga semuanya, termasuk aras. Ya, meunan maksud jih. Nyang gohlom tabeuet tafsir, gohlom tamat hana woe nya. Ipeungeut lé ureuëng teungoh. Ureuëng teuh peungeut. Ureuëng nyang hi ureuëng. Nyang ureuëng bibi hai peungeut. Meunyoe manusia yang ahsani takwim, mereka tidak akan pernah menipu.